Adiu los camardins! Anam s'ajudar a dormir e a s'apasimar. Uèi anam fabricar una bruma pel sòm. Segon l'Observatòri de la qualitat de l'aire interior, aquel aire es cinc a sèt còps mai polluit que non pas l'aire exterior. Aquò a de consequéncias sus la santat. Aquela pollucion ven de nòstres productes d'entreten, ven tanben de l'encens, dels perfums, difusors de perfums, candèlas perfumadas e del tabac. Mas tanben pòt venir dels mòbles e decoracions que crompam, que van emetre de compausats organics volatils e de particulas dins l'aire. Vesètz donc l'interès de gaitar de prèp çò que crompam e la qualitat de çò que menam a l'ostal. Fabricar sos productes permet de saupre exactament çò que i a dedins e caldrà causir de matièra primièra de qualitat. Trantalhatz pas de demandar als fabricants d'onte venon lors ingredients e cossí se debana lor transformacion. Vos vau tanben balhar qualques conselhs per melhorar la qualitat de l'aire interior. Per redusir los polluents de polsas, podètz levar las cauçaduras a la dintrada de l'ostal, passar l'aspirator e la pelha regularament, desempolsar amb un petaç umid per reténer la polsa, limitar los tapís e la moqueta dins l'ostal, netejar plan l'electrodomestic e, subretot, cal pas utilizar de sòls plastificats que contenon de compausats organics volatils dangeroses per la santat. Per redusir los polluents de l'aire, airejar dos còps per jorn l'ostal, plan ventilar aprèp una docha, netejar regularament las grasilhas d'aeracion, fòrabandir totes los productes en atomizador e en bomba, plan gaitar çò que contenon nòstres productes d'entretens e tanben cal plan gaitar çò que contenon los mòbles que crompam. Es bon, avèm escampat totes los polluents de l'ostal. Es ora de fabricar la bruma pel sòm. Anam fargar quicòm per s'ajudar a s'apasimar e a dormir, 100 del 100 natural. Auretz besonh d'alcoòl per plan difusir l'odor, d'idrolat de flor d'irangièr, d'idrolat de camomilha e d'òli essencial de mandarina, que son de plantas calmejantas e apasimantas. Mèfi als òlis essencials, que pòdon èsser allergèns. Pensatz de faire un ensag 48 oras abans la primièra utilizacion sus una pichòta partida. 20 millilitres d'alcoòl, 30 millilitres d'idrolat de flor d'irangièr, 20 millilitres d'idrolat de camomilha, 10 gotas d'òli essencial de mandarina. Tot metre dins un vaporizator e saquejar. Podètz vaporizar dins la pèça o sul teissut, mas mèfi de pas saturar l'aire e ne metètz pas dins los uèlhs. Adiu los camardins! A lèu lèu!